Samtar chikhur ziak tu tluang te apa zo te bung thum na chiar tu hi arke atlaw kani e anral te lo kal hun tur hi anrin dan chuan zan lai vela ani an ring deuh bera chuti chungin ral veng ero an da reng thova zolbuka chuan apachua kinan kal khoma lalngur mo yapo lalma ni se thalai elani ve awangin intilalin a intiro rel tu mai lova zolbuka chuan a kal ve in valupa le pasal tha te ro rel ngai changin a thu ve kur mai ani valupa ai mo ya chuan hei kan rin lo tak thila lo thlenga kan khuwa hi run tumin then ngo ho chuan chikhura ro an rel me toinarin oma muang chang man kan ni lo en thatu po ron kal thut thei renga ni awangin arang lama kan in pe anga ya tuna hian ral dang turin mi som nga vel kan thlang chuak don chewa in ral thuam nen lalmuala arang lamin ron kal leang cheu ral be turin azana zana kan chu nga langai don ani tu ma nu fum fal om lovin arang thei ang berin chu khom le ngal turani atia valu pa ho chuan pasal tha te chuan mi som nga zetan thlang chuaka an thlan chua te chu in lama in siam turin an liam ngal zela khuwa alo om tur te po chu an chan vo tur rilin tu ma chu mi zan chuan mu bo lo tur le thoma om thut po a chemai thei turin an hril lok veka ral veng po mi som ni lai in da in mi engemaw zatin khohung na chu an en fel reng don bokani lalmuala chuan ral be tur te chu an pungkhom rangkher mai chuti lain an lal ngur mo ya chuan khuwa lo nga chu atum bik lo ti a in thuam na atang chuan a lang theya fuina thu tlem a soi nu chuan an lal chuan ma ruain khiang zol ram chu an panta a thom dim tak chungin khiang zol ram chu tuibur muam davoi ni om vela chuan an thlenga ral be na tur rem chang a chuan an tran mun tur te semin an mani mun tur thewa chuan an oma lalngur mo ya le pasal tha khuang thanga chuan pol khat hovin pasal tha rang thanga chuan pol khata hova valupa ai mo ya ho chuan ramlama kalin then ngo ho mi man te an lo thli thlai don ani lalngur mo ya chu a ho te zinga ramlam nai bera chuan atanga a ho te hne na chuan kein thal ka thla ma saberanga kasilai ri in riat vele uluk takatinin silai muthon mi lovaka in tumdon nia ti in a ho te chu a fui sau sawa ral kap ngai lo then khat chu anom na chuan an zam wang le an hlau wang ni mi lovin an khuru dera zan khovo tak nuaya chuan an thlan fim a bol chuak trek boka pasal tha rang thanga ho te ro chu an thian te tran mun siam na thlang deuh an thian te ta na ka hlau om si lova chuan malam nor tur lo dang chat turin om munan siam rem ve thunga chu pol ku thla eng nuaya chuan fim khur takin an ral be tur te chu arem chang piang phen chungin an lo chang ani are ta vung mai an bul hnaya om te zoite te a an beruk ser ri mai lo chu riat tur po om lo an maba ko tak mai chu alo thlen hun tur resi lovin an saku ser nga top maya an re tak dia ka chuan julai muna zan lamanung cha ramri te po chuan rol an ron chuale tran to a chu zan re taka chuan zan lam thom nei te ti lo thom dang om hek lo le abo ruak in tham chu asan ngai tuin are vung loya ami tham chu ana ang reng hle mai zan lai alo ni a ala re vung tho mai then khat phei chu an mu thulo chawani ma se thom hriat tur ala om tlat lo an ngaya thalo hial to zoka an chang chuak don lo emo an ti man to ni then ngo wal upa ro hrenga chu angai reng a tha theilo an thil ti chu angai dana ni lova tuna po hian an lal chung lu ra du am wangin poisoi lo nu naw enge moza tin an tur don ani a changpui khuwa anu naw poisoi lovin an tur tur chu aril ruan wam thei thlot lo ani chuti lain an pasal tha seng lian ero chu a phurin a ho te chu a fui sau sawa
changpui khua a han suwa sam vel chu a chakin nu nau ti thlabar vel chu anuam ti zo takani a ralu nen khua han lu a mi pui ma a ralu han ai mol chu a chak to ani zan lai a be chu an tum dan ma sa ani a ma se an mutui lai khowar lam na ya be chu thazo ka an hriat awangin an man mole talawani zan lai pel hreta changpui lampan chuan an chuak ta a thom beng cheng lutuk an chu ani hran lo chuan thom dim taka kal chu trul an ti hran lova ma se khua an hnai tak deuh nu chuan thom dim tura in hrilin an fim khur deuh ta a changpui lamin an lo chan na hmun hi ram thel le thing lian tak tak din na hmun ani a thlaeng chuan thing hnuai te chu chhun thei lo ma se an om rei ta ka chuan a hmu thei riai ruaya mun then khata chuan thlaeng zung chu thing bukkara chuan a in khaw lut po che ka thil che le thom hriat tura om lo awangin zan lam nung cha hram ri po chu a beng cheng lek lekani thok le khata nung cha hram chu a top thuta abo ruak po adang lam ta hle mai ati ra thlan fi mina bo te po thlan fi ma bol chuak le tran ta chu thom re tak nuaya chuan thil in mung chu pasal tha te taksa chuan hriat na enge mo tak alo thlenga in rin angai ti chu soikher ngai lovin an hre thei ani chuti lai chuan ral chu an chang suak tange mai malok tura pasal tha seng liana tirte pasal tha song hluna ho chuan mi panga zet chuan ron lang chuak ta hlol mai an chan na khan chunga chuan fim khur takin an ron kal thama chung ho chuan thom dim viau ma se chang tu anom ti hrelovin an kal ngai chuan an kal mia maya tu ma an trong lova thingkara thlaengin a chhun zau te chu chiang takin an hmu thei ani lalngur mo ya point chiang takin alo hmu a panga chawan local chu makati hle chuti rualin malok tura an ron tirani a ring le ta a kap talo chuan pasal tha rang thanga te lo chin fel mai turin a chuata zoka rang thanga le a thian te chuan mi panga local te chu an lo hmu a thian te chu zai zirina huya thom dim takin mi panga chu an lo chang ta a chung ho chuan an lo chan churing se an hmu ve mai tur hi ani a ma se chulai hmuna chuan ralin an lo chan chuan ring lo hle ani ang rang thanga ho te chu tu mai nan hmu lo an zon theuan lo thlen chuan an in phen na atang chuan zuang chuak thutin an silai kom chuan an mel ma te lu a chuan an chu a thom nein rum ngat ma se mun danga tanga lo hriat tham mero ani lova an chakami tlem te ero chuan an thom chu an hre thei ani an puan ven chulak sakin an ka hno na nan manga chung ho chuan eng ma hre to lo ma se reilo te an ron har chuale dona wangin an thei anga nget chuan an phuara an chet vel chung hi a reilo boka kar lova an tran hmuna chuan an in peile manani muam da vel an nga le hnu chuan pasal tha seng liana ho te chu an ron lang zui nga la a masabera chuan ron kalin ma ruaya a ho te chuan a hnunga thom dim takin an ron zuya thla po a her to hle mai ralin an lo changang ti reng an ngai tu alo som level z an nia alo chang tu te nen chuan an in zat tok vel hle mai seng liana chuan lalngur moya le a ho te lo chan na chu a pel phei to a hnung berin lalngur moya zona thlen lai chuan ngur moya chuan a silai chu in ring takin a lek chuaka midang a hnung lama an om le om lo a chian te a chuta a silai chu han met puaka a hnung berakal chu pai ang mai na hlom top mai ani thom chuale tur om to lo chuti rualin midang silai po chu a rizot zot maya silai voisom ni zet a rik ta ka chuan pasal tha seng liana ho te chu an hek hle mai an dar ngal huka an hnung lam deuh vekan tluk ta ka chuan malama chak takin an tlana chutian tlan lai chuan seng liana kianga tlan pakhat chu an malama tang chuan rang thanga chuan alo thal ve ta top mai le phen tu rem chang melin an tlan koi zora tlem an hu fual deuh chu an thal ngal phok mai seng liana chuan ralin an lo chang ti hre thiamin
thingbul pakhat chu phenin a thungoi kar maya chet hun ani lo ti a hria a chet rualin an ron mudon ti a hriat awangin thodep dep chungin a thungoi renga arin danin somni vel zet chuan in chan to in a ring ani a hote zinga tran mun thadeu te chuan an kap let ve ta a an ma thlang dewa tanga ron kap an ni awangin leya an bo chuan an ron kap fu thei don lo ti a hria a thingbul phen atang chuan thanglam hoya bokin a silai chu atin ve a ma se ka tura ro a mulem lo chuta an pia dewa tang chuan achak loka thanglam hoya tran mun siam ve pakhat chu an ron kap fu ani ti hriat tak hian a bona atang chuan a ron let chuak lol maya a hliam tor chuna atinga ngani ang ruai chungin a ron let chuak lol maya ni an lo chan na chu a fu em awangin chet chu mai ngam po ani lova a thian pa ron kap tu ni nge tur chu an pia dewa chuan thla eng thing bukkar atanga ron lut chuan a chhun phet zau hi a mu a chulam hoi chuan a silai chutin vatin a kap ta a mi pakhat han rum ngat le phunzui mol chu a hria a omna lampo chu silai mu chuan a ron deng zui zata bok niam vat lo se chuan ani po in silai mu chu adong nge yang a in phen na thing te chu an ron kap per sok mai ani valupa ai moya te chu silai a rik chi khan tlang let liama silai mulaka him turin an tol liam nga la ral lo let le chu changin an ngak phota khua lo en chian khan chikhur lam panin an liam zui nga la ni khua a en to awangin fim khur le thom dim takakalin chikhur omna atanga hlavak lowan thlen chuan ral veng an om le om lo enin fim khur takin pahnih chuan kalmasa a ral veng pakhat lo hoi val chu mu in nimbuk phen chung zelin changpui tlangwal pahnih te chuan fim khur takin ral veng chuan pan hnai hreta chuta changpui tlangwal niar vunga chuan a thal chu kuai panin a han thla ta ral veng oma chuan a thil chat maya chu pa chu na ti a vial ngol chungin a room ngata a o chhuat turin chakna anei to lo ani nge yang a thom chu a re zui ta a niar vunga te thian dun chuan an thian te lo ngakin an ka hlum pa omna lam chu an pana a lo thi chiang to hle hi a lo ni a silai chu la in khan lama chuan an in zui thliai ya an omna atang chuan an chiten na chu alang chiang to hle mai khambul thute ro chu ala lang thei lova an chiten na kianga chuan mi som ni vel zet chu rem lo takalo in del sop nuai chungin an lo mu bora an zawai chuan ram hruia tring mit vekan ni val upa ai moya le a ho te zinga chuan sukte pasal tha thong zalian te thian dun po an tel ve a then ngo ho man zinga pakhat chu a har hlol han hoi chuak chuan khana tanga an ho tu pa le midang ral thuam nen an loading thap chu mu in ameng phok le mai chu thong zalian a chuan fim khur turin a han zai zira chu pa chuan hrethiam ti hriat tak hian alo bu ngata chu pa chuan thil hril du anei ti hriat tak hian khambul thut lam chu mel phei vatin a han mu thluder vela chu hrethiamin then ngo a hmun ngak ho chu an mu ani ti an hrethiam maya manmo takakalin chiten na hmuna chuan an chuaka an thoma chuan then ngo ho chu lo harin an silai chu an han tuma che su tiri an hriat chuan chet na chi ani lo ti hria in an om ang chuan ngoi rengin an oma pasal tha ro hrenga chuan an thil ti dik lo ra an seng me kani ti hria in ngoi rengin alo ngak top mayani changpui tlangwal te chuan an ral thuam chuan khom zunga sukte ho chu an tron na phel sakin mun him lama chuan an in sa senga then ngo tlangwal te chu phuarin an pali chuan an tring mita kham ko ngeng chuan an thut tira an mani ta na buai pui ngai le han hel deuh an om lo awangin en kol po an nuam hle ani an chiten na mei po arem vek to awangin an bel chuan chhakta ber chu angai na oma a bel ni na ero chu a phuan khang tran ni om tak te chu atle sepa a bel thumna chu chikhona insiam to awangin avar khon uai thunga
chung thil te po chu ngai sak man ani to lo awangin a om ngai chuan a om tlok mai ani sukte ho silai chu then ngo pasal tha te khan changpuyan be na lama an ken de veka wangin tuna an silai man po hi sukte zinga tle ma pasal tha le chak deuh te chuan an keng ve thunga an thom hno le thil dang chiten na man ruwa te chu kalsanin an mi man te chu ram hruya tring mit chungin an thian te om na lam chu an pan puita a khiang zol in do na thung chuan khuwa avar tran ta mo tia khan chaklama tang chuan an ron bota silai resort zot chungin an ron chim thla a then ngo ho po an ngoi mai bik lo an thei angin an lo kap ve a pahnih khat chuan hlawm ve chiang hle ani chuti lain an nilamero chu an hek hiau hle in alang an in pom chil ta ka chuan silai man ngai na om to hek lo chem tum lekin an in ma chon ta then ngo lam chuan tlem jok fe awangin an din mun chu a thalo hle mai an tlu zoi ani ber an malama tang chuan an ron chuak ve boka an hual ne awangin han chet vak ngai na a om lo ani seng lian a chuan an malama tlangwal na nau pan mel takma a chuan an tlu deuh zoi mai ani ti a mu chuan chu pa lama chuan chak taka kalin a ma chon ta a sang thanga chuan palian ve takin alamaron pan ti a riat chuan aral beilai chu rem chang zongin adula tlutop khopina hantlo maya akianga om hne na chuan hepa hilo buai puite na dang ka nei do na angkhop mai ti in a malam chu apan santa a atlo thluk pa chu pathumin an han bor ta ka chuan re atang man lo hle mai sang thanga le seng lian a chu an in ve ta riau mai le anin ring tok dun boka tu ma in rolan tum lo an pahnih kar chu midang tel lova chin felan tum ti alang reng mai an chem in khakri chuan chulai mun chu ral be na mun ani ti ati chianga seng lian a chuan nor thutin a chem chuan a han sat bur maya rang thanga chuan lo dang lewin a hnung tol hret chuan thingzunga pal hlau maya tlulo deuin a petek dor maya chu hun rem chang chu in seng lian a chuan a bo zui zata chuan rang le zam na nei lowa ril ru huai sen na ne na be ani awangin sang thanga chu a che sual lo hlau zok ani seng lian a ron chip thlak na chu lo bumin a chem chu niam te a vai chuakin seng lian a chon chu a thel thot mai le ani po a him bik lo a ban veilam chu thuk takina kak ve tho ani seng lian a chu a bai deuh sala rang thanga ban puam po a thi du ve hle mai anin nor le ta an chem in khakri chu a ri sok mai ani seng lian a chuan a thato pin rang thanga in veng lo lai ni a riat a veilama chuan anak sa tumin a chem chu a han vai le fuwa maya rang thanga chuan a thil tum chu a hmu mai bik lo in herpa in a chem chuan a lo danga chumi rual chuan a kong zona chuan a ke chu a tlo chuak thut maya seng lian a chu a bulvel na thel dar chum khopina tluta a aron tho le chu rang thanga chuan lo ngak rengin seng lian a po lo tho le thuaya a ma anau pang tlangwal chuak or chawemo ati chu puitling ta viau hian a hmu a azuam angot chuan i don lo ti a hre chiang hle mai rang thanga chuan a bo ve le ta a ngonga sa tum om takin a chem chu a han vai fuwa maya seng lian a chuan lo dan tumin a chem chu a ngong zona chuan a lo lek kanga rang thanga chuan a chem chu la koi thutin anaka chuan a han hru throi maya aru asa thleng ani nge yang seng lian a po a tho hok maya anak thi hup tuma akuta da pheilai chuan a ngong zona chuan a han vai le fuwa a seng lian a chu a in dang man to ngang lo ani alu chu a lir thlata hlol mai le lu nei lovin reilo te chu a dinga a ngonga chuan thisen hi a chik puat boka nakina chuan a le topa lubung chungin atal uya azal hlenta a chuti lai chuan ngurmoya le song luna po lo in be ve me kin ngurmoya chuan ka han sa tak te ang che ka khuale tui ti thlabar zonga che te chu kei changpui bok lal ngurmoya hian dim na ka nei don lo ti ina bo phei bian maya
song hluna hi an phuar na rui tal putin in beina aron tel deuh chi ani chuti lai chuan song hluna chu thing thi ropin lalpa kalu hilaro ti paina chem chu apai ta dai maya ngurmo ya chuan makati kher mai song hluna chuan lalpa kan thil ti hi adik kati velova ma selal khuale tui kani angin kati anga ya wangin kalau kalve ani lalini ti tuna khan ka hret chi a lal kuthlak hi ka du lo mai pialama ipoi soitu kan ni angin idu anga iti turin ima hian ka in pe e thitla kamin ngai chuan tuna hian kalu hilamai ro atia lalngur mo ya chuan chutiang pasal tha huai sen chu thimai tur chuan a ui hle mai a en wanga thoro iril ru atluang ti ka hrethe i himang ma se kalam hoya ria milek le ani chuan nungin ka chu to lowang che atia song hluna chuan kalome ti paina thowa midangin an ron mana an phuar hlom ve ta a midang chuan an hmel ma te chu an lo tuk tlom vek to a rang thang ate in be chu an lo thlir thap to hi alo ni a lalngur mo ya po chuan rang thang an seng lian a ngonga sa lai chu aron muman chi a in beina atop chuan are duk mai chuti lai chuan khuang thanga chuan pasal tha kha a hliam ve che ni kha tuam vat chi ni kha ti pain akiang hnaya mit thi puan chu azai thler ko ka rang thanga chuan engma thamani love alo ti a khuang thanga le akianga omte chuan aban hliam chu an tuam saka hliam te chu ching felin an ral thuam te chu an khom soka an mani lam chu an han in chiana zon hongai pathum omin mi pahni an chan ve thunga hliam te chu a zon na turin puan tolai le hlang an siama mithi te chu za takin an ruang an hloma sukte ho po chuan chikhur lampan lovin a thei angin an pui ve a an in pe fel meu chuan ni a thlang her duai to mai hliam zon an ni awangin muang chang lovin khuwa chu an pana dayan thlen chuan ruang nen chuan cholin hliam te chu khuwa a zon lutin bol puen kol turin an mani in thewa chuan an kalpui ta a midang zong chu kot chua chuan khothim nga kin an oma ruang da tu te po chu lo kir le in daya chuan an ron let le veka khothim tana tang chuan daya mei pui chepin an tu eng hlua maya an mabak tlang tlir tur chuan an in buat sai sawa bol ha chamri chu kho chunga tang po chuan chiang takina hriat thei ta churi chuan mitin mai chu enga moti tak kina ti hel hol hle mai ke chu e mi thatin kho muala thelang ka du in e luchunge thlang vapua le herlo luaisom ka sama e bol ha cham zo chuan silai zen hlang chuan kap ul maya akhap tokin bo hla an cham renga silaya puak un reng boka kholam po an om mai thei to lo tlangwal then kha chu zol buk lam panin an kala then khatero lalmual lam panin an tlan zut boka zubel an pulu luk bok nen la muala chuan mi pui chu pung khomin tlangwal le pawalai de uta chuan silai ka pinan lo chhon ve a chu zan chu re ti om lova zan khua in dai le kho chunga chuan silai ri le bo hla cham ri a in phaman zut mai ani zing khua alo vara lalnu sai tluangi po naw no pom ni ma se anaw chu pua in kot chu alam chu midang rualina pana chuti lai chuan thom chu ana sa zual sawa nula te chuan haino le fen thlir zu fang tuitling le zu tuitling kengin kot chua chuan ar ke ziak nen an pan sung maya naupang an phurin tlangwal le pathloi te chu an liam zung boka akhono tin kot chu alam chu an pana lalnu meu poin ar ke ziak nen kot chua apanani nula te chuan an tlangwal rammu te an kele ba na ar ke ziak an ba na lalnu poin lalngur mo ya chu athla hlel ti alang hle mai lalnu sai tluangi chu a mel tha boka mi pui zinga po alang sar lar mai
nula te chuan an lom te chu zufang tuitling an tulmol mola nula ten tlangwal rammu ar ke ziak bana zu tuitling an tullai an han mu chuan tlangwal rammu velo te chuan an kal velo chu poyan ti tak mewani ribung bung chungin khuwa chu an panta a chuti lain mit hi chung te ero chuan mit tuinen khuwa an pan ve thunga changpui khohlim na chu then khatan chuan tra na ni alo ni a ma se chung khohim na atana nun petu te chu ngai sang tak chungin za na an lan tira an thlan po thu takin an laya tlailama vui turin an hu chia tari a an milu hon chu puma an da tuk thuan bar zo chuan lalmuala ralu lam turin an chuak ta a ral thattu te chuan nula in ar ke ziak an ban ngai in an ron chua puile a siala ral ai chinin vapual chang tonin diar an ron khim chuak boka pasal thatam tak chuan kortong ha karon in belin lalmual lam chu an ron pan zela an lalpa po a in cheiro pui khop mai chumini chuan ralu lam chu ti nge angaya wangin an tling tlathuaya ralu ai tura ro chuan hundang an ruata tlangwal khochana nun hlan te zana entir nan ralu aya ruaine na ti bung chu an ti talwani ropui takin an lam thowa silai puak ri chu ol lovina in dot zut renga nula te tui rual nen an han thle cheng mai chu munom takpo ani e chuti lain ral an deu so na te ero an salman te tan chuan hriat nuam tak ani hran lo pasal tha te hnunga nula chon no tak takin zoi nal khong deuh boxi a chon ban an han the thil chu mu mai tur om lo ani awangin a mu nom zong alo thlir tu tan po mit tlai na tham chu om tho mai ral lu an lam zo chuan milu chu dai lung do hnunga chuan thing tuai sa tin an tar tlar thut maya tu emo berin a ai huna salama an khai don ani lung do aral lu tam tham tak in tar chu mi khualin an mu chuan khona mai lo takan ni ti an hremai dona an lu ma tang reng in an lu na khuwa chu an ngai sang hlia don ani lalngur mo ya chuan mit thi vui ma in a upa le wal upa te khomin an salman tele an ralak thil te chu engtia ti tur nge ti an rela an salman zinga hruai tu pani te chu chua lam kalatir an ril ruka chuti rualin an thian te an ron tlan ani po in an mani tlan na sum an pek tho ngai thu an hril boka an thuwak thlak dan chu za an ngai hle ti alang an salman te po in an thutluk na chu makan ti in an lom hle ani salman reng hi aman tu in adu zat atlan na na phut theya khoin nai te in chem har reng ai chuan remna zonga kalphot chu tha in an ria har salu tuklo turin tlan na po phut ni se anti ani ma se an thil lo ti to awangin kum khat dang avele ma chuan an chikhuru chu tlo an phal don ri lo ti po an cha tel ngala an salman te zinga tangin an pasal tha te pani ro reng ale song luna chu then ngola matir tur chuan an thlang chuaka an ni pani hian changpui chikhuru chu po hi tha an ti chi lo renga chu wangin an lal chung lu ra hna po soidan to kan thiam ngai hle don ani a chan chu an lal pa chu midu am takani ti an hriat to awangin in huat na pun lun zonga an soi chuan fui por nuam takani don si a changpui lal ril ru hrerenga an soi lo chuan a chan chhejok an ni le nge po an ringa changpui tlangwal huai sen ziale an lal nge point in dona ma a ruai zel awangin an erle chu hne rual an ni an ring lo ani then ngo sal pani an chua tu ro hreng le song luna te hne na chuan lal ngur mo ya chuan ti hian in lal du am lal chung lu ra hne na chuan va soi ula pile pu atanga kan ramwal chin hi kan hum hal tlat dona samtar chikur hi tu hne na ma kan pedon lo khuwa wang ri khamsa samtar lui chin hi kan haureng donani in mel kan hmule ani chuan in hriat thiam na om to lawang tin he chikhur hi kuma vele ma chuan in tan khar ani e
thata ka in oma in rem te in du nga ya ni chuan kumsul khata ve nuwa in teng ve thei chawang tin hei hi hria ula silai fung khat zel hi tlai pakhatin in tlan theyanga sal pakhat zel hi sepui pakhatin in tlan theyang thile dar po in tlan theyanga a hlut na chu sepui hlut na anga chu tani ang vaw thladet ma a in ron lang lo ani chuan kan du angin kan lo tiral to mai don ani heng zong zong hi za kan ngai wanga in chunga ti kan ni e ati a chumi tlai chuan lamkal tura an ti te po chu an chuak zui nga la lalngur mo ya chuan an sal chu ate chu thlir zui wangin kan van nei na samtar chi khur chu thisenin bul kan tran chu ani a van nei na le hausak na po hi rem na tel lo chuan thi na le chiat na thlen tu mai ani kan chan vodik tak hum him tura kan be zel ero angai don ani hi ti in chung lama chuan a lut ta a eng thilin nge muak don ti ngai chang reng chungin an ngak venga duam na in thil a khoi poi thei zia chut neu chungin chuni chuan mangliam ta a ole khati zong kha hemi bunga tan chuan lo ni le phot se adot le bunga kanin mule theu don nia